Ҫӗрулмин сорчӗсемпе паллашма та, унран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тутанса пӑхма та, вӑрлӑх туянма та пулать. Ватӑсене, сусӑрсене иккӗмӗш ҫӑкӑра килех леҫсе параҫҫӗ. Шупашкарта саккӑрмӗш хут ҫӗрулми куравӗ уҫӑлчӗ. Вӑл «Контур» суту-илӳ центрӗнче ӗҫлет. Мӗнле кӑна ҫӗрулми сорчӗ ҫук кунта: «Инноватор», «Адриата», «Романа», «Розара», «Пикассо», «Белая роза». Пӗрисем лайӑх упранаҫҫӗ, теприсем хӑвӑрт пулаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче селекционерсем 50 ытла сорт кӑларнӑ. Ку ҫӗрулмие тӗслӗхрен путене ҫӑмартипе танлаштарма пулать. Ӑна хунавран лабораторире, унтан теплицӑра ҫитӗнтернӗ. Ӗҫӗ кӑткӑс, ҫавӑнпа пӗр ҫӗрулмийӗ 10 тенкӗ тӑрать. Чипсие те пур ҫӗрулми сортӗнчен хатӗрлеме пулмасть иккен, ҫавӑнпа селекционерсем ятарласа сивве чӑтӑмлӑ вӑрлӑх шухӑшласа кӑларнӑ. Куравра ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем ҫеҫ мар, удобренисемпе эмелсем сӗнекенсем те, ҫимӗҫе упрамалли хатӗрсем сутакансем те пуҫтарӑннӑ. Шӑпах кунта фермерсем тӗл пулса пӗр-пӗринпе усӑллӑ ҫыхӑну йӗркелеҫҫӗ, ҫӗрулми ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллашаҫҫӗ. Сумлӑ курава Раҫҫейӗн 20 ытла регионӗнчен 60 ытла экспозици тӑратнӑ. Ҫӗрулми уявӗ питӗ вӑйлӑ иртет, питӗ вӑйлӑ пулӑм. Пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче 22 Раҫҫей Федераци регионӗнчен килнӗ. Ҫак икӗ-виҫӗ кун хушшинче ученӑйсем наукӑпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ тӗслӗ кӑткӑс ыйтусене сӳтсе явса ҫӗнӗ сортсем кӑларасси пирки халӑха лайӑхрах, тутлӑрах ҫӗрулми, ҫӗрулминчен тӑвакан тӗрлӗ тӗслӗ апат-ҫимӗҫе ҫитересси пирки калаҫу пулать. Контур суту-илӳ центрӗн пӗрремӗш хучӗ сӑпса вӗлли пекех кӗрлет. Кунта халӑх вӑрлӑх сутнӑ ҫӗртен татӑлма пӗлмест. Иккӗмӗш ҫӑкӑра черет тӑрса илет. Миххи-миххипе туянакансем те сахал мар. Куславкка районӗнчи Александр Семенов курав уҫӑласса ҫулталӑк кӗтрӗм тет. Тӑрӑшатпӑр кашни ҫулах ҫӗнӗ сорт лартма. Мӗншӗн тесен ҫӗрулми лайӑх пулать улӑштарса тӑрсан. Малтан пӗҫерсе пӑхатпӑр, хӑшӗ тутлӑрах. Тутлӑрах пулсан лартатпӑр, килӗшмесен ҫук. Тутлӑ та кӗрпеклӗ ҫӗрулмие Контур суту-илӳ центрӗнче пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен туянма пулать. Хуҫалӑхсем ҫак кунсенче тупӑшлӑ ҫыхӑнусем ҫирӗплетме тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗр, сӑмах май, ҫӗрулми форумӗнче миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.